wunderschönen guten Abend, ihr Lieben. Un merveilleux bonsoir à vous, bien-aimés. Und an euch, liebe Zuhörer, egal wo du bist, sei gegrüßt in den wunderbaren Namen unseres Herrn Jesus Christus. Et à toi également, chers téléspectateurs, peu importe le lieu où tu te trouves, nous te saluons dans le précieux nom de notre Seigneur Jésus. Also wir sind wie üblich gesammelt in dem Namen des Herrn, gemeinsam sein Wort zu teilen und ihm anzubeten. Et comme à l'accoutumée, nous sommes venus encore ce soir pour partager sur la parole de Dieu, mais également pour l'adorer et pour le louer. Ich bin der Cédric Lemalle, ich bin Ältester in der Gemeinde Die Geweihten des Herrn und ich werde von der Diakon, also die Diakone Sabine wird von mir begleitet. Et c'est notre ancien Cédric Lemalleux de l'église Les Consacrés de l'Éternel et il sera accompagné par la diaconesse Sabine. Amen. Amen. Also lass uns den Herrn jetzt mit ein fettes Lobpreis anbeten und für dich frei. Das Lied ist auf Deutsch, also das heißt, wenn du kein Deutsch sprechen kannst, bete nur einfach an mit der Melodie und damit du dich auch in dem Bad sozusagen, in dem Fluss fühlen kannst. Et sens-toi libre, le chant que nous allons chanter en allemand. Mais si tu ne parles pas allemand, sens-toi libre en fait de juste adorer le Seigneur, d'élever le nom du Dieu que tu sais. Oh, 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 oh. Jesus Wiedergang, beuge sich alle Welt vor ihm. Ketten brechen wird, zerbrochene Herzen ihn verehren. Wer kann unser Gott aufhalten? Denn er ist der Löwe von Juda. Sein Brüllen ist mächtig. Er kämpft unser Kämpfer, wer kann unser Gott aufhalten? Denn er ist das Lamm, geschlachtet für uns, für die Sünde der Welt und sein Blut befreit. Jeder wird sich beugen vor dem Löwe und dem Lamm, jeder wird sich vor ihm beugen. Der uns erlöst, ist hier unseres Gefangene frei. Wer kann unser Gott aufhalten? Denn er ist der Löwe von Juda. Sein Brüllen ist mächtig, er kämpft unser Kämpfer. Jeder wird sich vor ihm beugen. Denn er ist das Lamm, geschlachtet für uns, für die Sünde der Welt und sein Blut befreit. Jeder wird sich beugen vor dem Löwe und dem Lamm. Jeder wird sich vor ihm beugen. Oh, oh, denn er ist der Löwe von Juda. Sein Brüllen ist mächtig, er kämpft unser Kämpfer. Jeder wird sich vor ihm beugen, denn er ist das Lamm, geschlachtet für uns, für die Sünde der Welt und sein Blut befreit. Jeder wird sich beugen vor dem Löwe und dem Lamm, jeder wird sich vor ihm beugen. Jeder muss sich vor sie beugen. Yeah.
Heiliger Geist, komm wieder unter uns. Heiliger Geist, komm wieder unter uns. Mit Liebe und mit Kraft, mit Freiheit und mit Geist. Heiliger Geist, komm wieder unter uns. Heiliger Geist, komm wieder unter uns. Mit Liebe und mit Kraft, mit Freiheit und Macht. Atem Gottes, Atem Gottes, Atem Gottes, komm wieder unter uns. Oh, oh, Atem Gottes, Atem Gottes, Atem Gottes, komm wieder unter uns. Heiliger Geist, komm wieder unter uns. Oh, oh, Heiliger Geist, komm wieder unter uns. Mit Wahrheit und mit Kraft, mit Liebe und Macht. Atem Gottes, Atem Gottes, Atem Gottes, Atem Gottes, komm wieder unter uns. Oh, Atem Gottes, Atem Gottes, oh, Atem Gottes, komm wieder unter uns. Atem Gottes, Atem Gottes, Atem Gottes, Atem Gottes, komm wieder unter uns. Oh Heiliger Geist, Saint-Esprit de komm Dieu, wie kann den Tag, an diesem Tag. viens et agis en cette journée. Komm und erfülle uns mit deiner Weisheit und deiner Kraft. Viens et remplis-nous de ta sagesse et de ta puissance. Komm und erfülle uns mit deiner Liebe und mit deiner Macht. Viens et remplis-nous de ton amour et de ton pouvoir. Denn wie die Bibel sagt, ohne dich sind wir nichts. Car tel que la Bible le dit, sans toi nous ne sommes rien. Ohne dich können wir nichts. Et sans toi nous ne pouvons rien. Wir sind machtlos. Nous n'avons pas de force. Deswegen komm, o Herr, Heiliger Geist. C'est pourquoi viens, ô Saint-Esprit de Und Dieu, erfülle du uns et remplis-nous deine Kraft, avec ta puissance, damit wir in deinen Namen sprechen können. de telle sorte que nous soyons à même de parler en ton nom Und dass wir Seelen segnen können in den Namen Jesus. et que nous puissions bénir des âmes dans le nom de Jésus. Amen. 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 Bien-aimés du Seigneur, nous allons maintenant partager sur la parole de Dieu. Geliebte des Herrn, wir werden jetzt das Wort Gottes teilen. Et nous allons lire en cette soirée dans Genèse chapitre 22, versets 1 à 5. Und wir werden heute Abend in 1. Mose Kapitel 22, Vers 1 bis 2 vorlesen. Et le thème en cette soirée, c'est quand Dieu met à l'épreuve. Und das Thema heute lautet, wenn Gott dich in Prüfung setzt.
quand Dieu met à l'épreuve. wenn Gott dich zur Prüfung setzt. Et avant, je vais prier. Und davor werde ich beten. Seigneur, je te dis merci pour cette soirée. Herr, ich danke dir für diesen Abend. Merci pour ta parole qui, lorsqu'elle sort, ne revient pas à toi sans avoir accompli ce pourquoi elle est sortie. Danke für dein Wort, dass, wenn es rausgeht, kommt nicht zurück, ohne dies zu bewirkt haben, worauf sie rausgegangen ist. Agis au travers de ta parole Wirke durch dein Wort et que ta parole prenne vie dans nos vies. und möge dein Wort Leben einnehmen in unserem Leben. Dans le nom puissant de Jésus, nous avons prié. Im mächtigen Namen Jesu haben wir gebetet. Amen. Amen. Nous lisons dans Genèse chapitre 22, versets 1 à 5. Wir lesen in 1. Mose Kapitel 22, Vers 1 bis 5 vor. Après ces choses, Dieu mit Abraham à l'épreuve et lui dit, « Abraham » Et il répondit, « Me voici. » Dieu dit, « Prends ton fils, ton unique, celui que tu aimes, Isaac, va-t'en au pays de Moridja et là offre-le en holocauste sur l'une des montagnes que je te dirai. » Abraham se leva de bon matin, sella son âne et prit avec lui 2 serviteurs et son fils Isaac. Il fendit du bois pour l'holocauste et partit pour aller au lieu que Dieu lui avait dit. Le 3e jour, Abraham levant ses yeux, vit le lieu de loin. Et Abraham dit à ses serviteurs, restez ici avec l'âne, restez ici avec l'âne, moi et le jeune homme, nous irons jusque-là pour adorer et nous reviendrons auprès de vous. 1. Mose Kapitel 22, Vers 1 bis 5. Und es geschah nach diesen Begebenheiten, da prüfte Gott den Abraham und sprach zu ihm, Abraham, und er antwortete, hier bin ich. Und er sprach, nimm doch deinen Sohn, deinen einzigen, den du lieb hast, Isaac, und geh hin in das Land Moridja und bringe ihn dort zum Brandopfer dar, auf einem der Berge, den ich dir nennen werde. Da stand Abraham am Morgen früh auf und sattelte seinen Esel. Und er nahm 2 Knechte mit sich und seinen Sohn Isaac. Und er spaltete Holz zum Brandopfer, machte sich auf und ging hin an den Ort, den ihn Gott genannt hatte. Am 3. Tag erhob Abraham seine Augen und sah den Ort von ferne. Da sprach Abraham zu seinen Knechten, bleibt ihr hier mit dem Esel, ich aber und der Knabe wollen dorthin gehen und anbeten, und dann wollen wir wieder zu euch kommen. Amen. Amen. Quand Dieu met à l'épreuve. Wenn Gott dich erprobt, Bien-aimés du Seigneur, Geliebte des Herrn, quand nous lisons ce texte, il y a véritablement beaucoup de choses que par la grâce de Dieu nous pouvons apprendre de cela. wenn wir diesen Text lesen, gibt es wirklich viele Sachen, die wir daraus lernen können. Et la première des choses en fait que ce texte nous apprend, c'est qu'il y a des épreuves qui viennent de Dieu. Und die erste Sache, die wir dadurch lernen, ist, dass es Prüfungen gibt, die von Gott selbst stammen. Cela signifie que toutes les situations par lesquelles tu passes, toutes les difficultés par lesquelles tu passes, toutes les épreuves que tu vis, ne sont pas toujours des choses qui ont été envoyées par l'ennemi. Das heißt dann, dass alle Prüfungen, wodurch du gehst, alle Umstände, die du gerade erlebst, sind nicht unbedingt immer von dem Teufel gesandt worden. Mais il y a également des épreuves que Dieu lui-même apporte dans ta vie. Sondern es gibt auch Prüfungen, die Gott selbst in dein Leben hineingelegt hat. Et ce que je veux te dire, c'est que lorsque l'épreuve vient de Dieu, Und was ich dir sagen möchte, ist, dass wenn die Prüfung von Gott selbst stammt, tu n'as pas à combattre contre cela. dann kannst du nicht gegen diese Prüfung kämpfen. Tu n'as pas à prier pour que la chose s'éloigne de toi. Dann sollst du nicht beten, damit die Sache sich von dir entfernt. Mais plutôt tu dois prier pour pouvoir passer par l'épreuve. Sondern du musst beten, damit du durch diese Prüfung gehen kannst und bestehen kannst. Parce que l'épreuve qui vient de Dieu, denn die Prüfung, die von Gott stammt, apporte également avec soi la bénédiction de Dieu et le regard de Dieu sur ta vie. Bringt mit sich die Segnung Gottes und den Blick Gottes auf dein Leben. Parce que celui qui t'éprouve pose son regard sur toi. Denn derjenige, der dich erprobt,
hat seine Blicke auf dich gerichtet. C'est pourquoi je veux te dire que si la situation par laquelle tu passes en ce moment est une épreuve de Dieu, Darum will ich dir sagen, wenn diese Prüfung, durch die du gerade gehst, wirklich von Gott stammt, tu dois avoir cette ferme assurance que tu ne mourras pas. dann musst du diese Zuversicht haben, dass du gar nicht sterben wirst. Parce que Dieu ne peut pas t'éprouver pour t'amener à mourir. Denn Gott kann dich nicht prüfen, um dich zum Tod zu bringen. Celui-là même qui a envoyé son Fils unique afin qu'il meure à notre place, Derselbe, der seinen eingeborenen Sohn geschickt hat, damit er an unserer Stelle stirbt, ne nous fera passer que par des épreuves que nous pourrons par sa grâce surmonter, wird uns nur durch Prüfungen gehen lassen, die wir bestehen werden. et au travers desquelles nous expérimenterons Dieu dans une autre dimension. Und durch die wir Gott in eine andere Ebene neu erkennen werden. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des Herrn, quand tu es face à l'épreuve de Dieu, wenn du vor der Prüfung Gottes stehst, ta prière doit être de demander à Dieu de t'accorder la grâce de passer par cette épreuve et de la surmonter. muss dein Gebet so in der Richtung gehen, dass du sagst, Herr, hilf mir durch diese Prüfung zu gehen und die zu bestehen. Parce que c'est pour ton bien. Denn das ist zu deinem Vorteil. Amen. Amen. La deuxième des choses que nous pouvons apprendre de ce test, Die zweite Sache, die wir aus diesem Text lernen können, c'est que lorsque Dieu nous éprouve, il ne viendra pas forcément nous dire « je veux t'éprouver ». ist, dass wenn Gott uns zur Probe stellt, wird er nicht uns erstmal aufklären, ja, ich möchte dich jetzt erproben. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des Herrn, toi et moi qui lisons ce test savons que les paroles que Dieu a dites à Abraham étaient là pour l'éprouver. du und ich, die diesen Text heute lesen, wissen genau, dass diesen Befehl, den Gott zu Abraham gab, war einfach nur, um ihn zu proben. Parce que la Bible dit que Dieu est venu éprouver Abraham pour le mettre à l'épreuve. Denn die Bibel lässt uns wissen, dass Gott kam, um Abraham zu erproben. Mais Abraham ne savait pas cela. Aber zu dem Zeitpunkt, wo Abraham diesen Befehl bekam, wusste er nicht, dass er eine Prüfung durchgehen müsste. C'est pourquoi je veux te dire, ne prends pas à la légère les paroles que Dieu te donne. Darum möchte ich dir sagen, bitte nimm es nicht mit Leichtigkeit einfach die Wörter, die Gott dir gibt. Ne prends pas à la légère les commandements que Dieu te donne. Nimm einfach nicht leichtfertig die Befehle, die Gott dir gibt. Parce que l'épreuve de Dieu dans ta vie peut prendre différentes formes. Denn die Prüfungen Gottes in deinem Leben können verschiedene Art und Weisen einnehmen. Et si tu manques l'épreuve, Und wenn du doch da fehlst, tu manqueras la bénédiction qui est attachée. dann wirst du auch die Segnung, die mit dieser Prüfung verbunden war, auch verlieren. Mais je prie afin que l'Éternel t'accorde suffisamment d'amour pour lui, afin que tu obéisses à chacune de ses paroles, qu'elles soient des épreuves ou pas. Aber ich bete wirklich, dass du die Fähigkeit hast, wirklich alle Wörter Gottes wirklich zu gehorchen, sei es Prüfungen oder gar nicht. Amen. Amen. Bien-aimés du Seigneur, la troisième chose que nous pouvons apprendre au travers de ce test, Die dritte Sache, die wir durch diesen Text lernen können, c'est que lorsque Dieu nous met à l'épreuve, ist, dass wenn Gott uns erprobt, il est capable de nous éprouver par rapport à des choses qu'il nous a lui-même données. ist er fähig, uns zu prüfen mit den Sachen, die er uns in die Hände gelegt hat. Il est capable de nous mettre à l'épreuve en ce qui concerne des bénédictions que nous avons reçues après de longues années à prier et à supplier dans sa présence. Er ist dazu fähig, uns zu prüfen, wirklich mit den Sachen, die er uns gegeben hat, nach langer Zeit im Gebet und Fasten und Fürbitte, wo wir immer uns gesehnt haben und angefleht haben. Damit kann er auch uns erproben. Parce que lorsque Dieu est venu vers Abraham, Denn als Gott vor Abraham kam, il est venu l'éprouver par rapport à Isaac. kam er, um ihn zu erproben durch den Isaac. Et nous savons que Isaac est véritablement une bénédiction qui venait de la main de Dieu dans la vie d'Abraham. Und wir wissen mit Zuversicht, dass
Isaac wirklich die Segnung Gottes, die von der Hand Gottes stammte im Leben Abrahams. C'est pourquoi je veux te dire ceci. Darum möchte ich dir Folgendes sagen. N'aime pas la bénédiction plus que celui qui te bénit. Amen. Liebe nicht die Segnung viel mehr als derjenige, der dich gesegnet hat. Parce que parfois nous soupirons tellement après des choses dans nos vies, Denn manchmal sehnen wir uns wirklich so sehr nach manchen Sachen in unserem Leben, que lorsque le Seigneur nous les donne, nous pouvons oublier que c'est lui, celui qui bénit, et nous nous attachons premièrement à la bénédiction. so dass wenn wir die Sache bekommen, dann könnte es passieren, dass wir sogar vergessen, wer ist derjenige, der uns das gegeben hat, der Gott ist, und dass wir einfach uns konzentrieren auf die Segnung allein. Mais attache-toi premièrement à Dieu, Aber du sollst erstmal dich binden an Gott, afin que lorsque le Seigneur viendra t'éprouver par rapport à ces choses qu'il t'a données, tu puisses réussir l'épreuve. so dass wenn derselbe Gott dich erproben wird mit den Sachen, womit er dich gesegnet hat, du die Prüfung bestehen kannst. Amen. Amen. Bien-aimés du Seigneur, Geliebte des Herrn, la quatrième chose que nous pouvons apprendre de ce test, die vierte Sache, die wir durch diesen Text lernen können, c'est que lorsque Dieu nous met à l'épreuve, ist, dass wenn Gott uns zur Prüfung stellt, il est capable de nous éprouver et de nous révéler l'importance de la chose qu'il nous demande de faire. ist er dazu fähig, uns zu offenbaren und auch die Wichtigkeit der Sache deutlich zu machen, was er damit vorhat. Parce que Dieu vient vers Abraham et il dit ceci. Denn Gott kam zu Abraham und sagte Folgendes. Quand on lit au verset, disons 2, au verset 2, Im Vers 2, Dieu dit à Abraham, prends ton fils, Gott sagt zu Abraham, nimm doch deinen Sohn, ton unique, deinen einzigen, celui que tu aimes. den du lieb hast. On dirait que Dieu vient encore présenter Isaac à Abraham. Das ist so, als würde Gott nochmal Isaac dem Abraham vorstellen. Dieu vient dire à Abraham, donne-moi cette chose que tu aimes tellement. Gott sagt zu Abraham, gib mir doch diese Sache, die du so sehr liebst. Donne-moi cette chose qui est terriblement importante pour toi. Gib mir diese Sache, die so sehr wichtig ist für dich. Donne-moi cette chose qui est unique dans ta vie. Gib mir diese Sache, die einzigartig ist in deinem Parce que Leben. dans la vie d'Abraham, Denn im Leben Abrahams il n'y avait qu'un Isaac. gab es nur einen Isaac. Et Dieu en était tellement conscient que lorsqu'il vient, il rappelle à Abraham, donne-moi ton unique, celui que tu aimes. Und Gott war es so sehr bewusst, dass als er dann in Abrahams Leben kam, hat er ihm gesagt, gib mir deinen Sohn, deinen einzigen, den du liebst. Dieu peut t'éprouver, mon frère, ma soeur. Gott kann dich erproben, mein Bruder, meine Il Schwester. peut te demander de lui donner des choses qui sont uniques dans ta vie. Er kann wirklich darauf warten, dass du ihm wirklich Sachen gibst, die einzigartig sind in deinem Leben. Des Isaacs que tu n'as jamais eu avant. Die solche Isaaks, die du zuvor nie gehabt hast. Des Isaacs qui sont la preuve de la bénédiction de Dieu pour ta vie. Die Isaaks, die wirklich die Bestätigung der Segnung Gottes in deinem Leben Des sind. Isaacs qui sont la preuve de la fidélité de Dieu dans ta vie. Die Isaaks, die wirklich die Bestätigung der Treue Gottes in deinem Leben darstellen. Mais exactement cela, Aber genau dies Dieu peut venir dire, donne-moi. kann Gott kommen und sagen, gib es mir. Parce que bien-aimé du Seigneur, Denn Geliebte des Herrn, la vie d'Isaac das Leben Isaaks était la preuve que Dieu avait été fidèle vis-à-vis d'Abraham. war die Bestätigung, also der Nachweis, dass Gott im Leben Abrahams treu gewesen war. Et ôter Isaac de la vie d'Abraham, Um Isaak aus dem Leben Abrahams zu entfernen, c'était comme ôter la preuve, physiquement parlant, de la bénédiction de Dieu dans la vie war d'Abraham. gleichwertig wie einfach den Nachweis der Segnung Gottes im Leben Abraham auch wegzunehmen. Dieu peut te demander d'abandonner ce travail pour sa gloire. Gott kann von dir erwarten, dass du diese Arbeitsstelle für seine Ehrlichkeit einfach verlässt. Ce travail par lequel il t'a distingué, ce travail par lequel il a prouvé aux hommes qui t'entouraient que véritablement il est avec toi et il te bénit. Diese Arbeit, wodurch er die Menschen um dich herum bestätigt hat, dass du sein Auserwähltes bist, dass er dich wirklich gesegnet hat,
da kann auch erwarten, dass du genau dieselbe Arbeitsstelle verlässt. Tu connais quelle est la preuve de la fidélité de Dieu dans ta vie. Du genau weißt, was der Nachweis der Treue Gottes in deinem Leben ist. Mais ces choses-là, Dieu peut te les redemander. Aber genau diese Sache kann Gott es von dir wieder erwarten, dass du es ihm zurückgibst. Et bien-aimé du Seigneur, je veux te dire quelque chose. Geliebter des Herrn, ich möchte dir was Besonderes sagen. Dieu aurait pu venir vers Abraham en parlant ainsi. Gott hätte vor Abraham kommen können und Folgendes sagen. Il aurait pu dire, donne-moi Isaac, Er hätte sagen können, gib mir doch Isaac, que je t'ai donné, den ich dir doch gegeben habe. que je t'ai donné. Den ich dir gegeben Parce habe. que la vérité, c'était que Isaac, c'était la main de Dieu dans la vie d'Abraham. Denn die Wahrheit war, dass Isaac die Hand Gottes im Leben Abrahams war. Ce que je veux te dire, c'est que quand Dieu t'éprouve, Was ich dir sagen möchte, ist, dass wenn Gott dich zur Prüfung stellt, il faut que tu te rappelles toujours que la chose que tu as, la chose qu'il te demande, c'est celle qu'il t'a donnée d'abord. muss es dir immer bewusst sein, dass die Sache, die er von dir zurückverlangt, ist die Sache, die er dir selbst gegeben hat. Et s'il te l'a donné une fois, Und wenn er doch dir es einmal gegeben il hat, peut te la donner 2 fois, 3 fois, 4 fois. kann er dir doch noch 2, 3, 4 Mal zurückgeben. Amen. Amen. Ne retiens pas ce que Dieu t'a donné Halte doch nicht fest das, was Gott dir gegeben quand hat, il te le redemande. wenn er es von dir zurückverlangt. Amen. Amen. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des Herrn, la 5e chose que nous pouvons apprendre de ce test, die 5. Sache, die wir aus diesem Text lernen können, c'est que lorsque Dieu nous met à l'épreuve, ist, dass wenn Gott uns erprobt, nous devons passer cette épreuve selon ses Hinweise, donc selon ses instructions. dann müssen wir einfach durch diese Prüfung mit seinen Hinweisen durchgehen. Parce que quand Dieu a parlé à Abraham, il ne lui a pas simplement demandé de sacrifier Isaac. Denn als Gott zu Abraham sprach, hat er ihm nicht nur gesagt, ja, du musst nur Isaac opfern, Mais il lui a dit exactement où est-ce qu'il devait le faire. sondern er hat ihm genau gesagt, wo er dies machen sollte. Bien-aimé, Geliebte, écoute quand le Seigneur parle. hör zu, wenn der Herr zu dir spricht. Et ne prends aucun mot à la légère. Und nimm wirklich kein Wort mit Leichtigkeit. Parce que c'est exactement là où Dieu voulait que Abraham sacrifie Isaac que le bélier l'attendait. Denn genau an dem Ort, wo Gott wollte, dass Abraham Isaac opfert, war dort ein Tier, das auf ihn wartete. Exactement à la montagne d'Horeb, c'était là-bas que le bélier l'attendait. Genau auf diesem Berg Horeb war das Tier da, auf ihn zu warten. Parfois, nous avons l'impression que nous sommes passés par l'épreuve de Dieu, mais nous n'avons pas vu la bénédiction, nous n'avons pas compris. C'est comme s'il y a quelque chose qu'on a manqué. Manchmal haben wir den Eindruck, na ja, wir sind durch die Segnung Gottes gegangen, aber wir haben irgendwie die Segnung verfehlt. Wir haben doch das nicht erhalten. Mais la question que je te pose, c'est as-tu fait la chose selon la façon dont Dieu t'a demandé de le faire? Aber die Frage, die du dir stellen sollst, ist einfach, hast du die Sache so gemacht, wie Gott von dir es erwartete? Est-ce que tu l'as fait au lieu où le Seigneur t'a demandé de le faire? Hast du es gemacht an dem Ort, wo Gott wollte, dass du es tust? Est-ce que tu l'as fait au moment où le Seigneur t'a demandé de le Hast du faire? es gemacht an dem Zeitpunkt, wo Gott es von dir erwartete? Abraham aurait pu sacrifier Isaac là dans sa cour. Abraham hätte Isaac da vor seinem Hof einfach opfern können. Mais parce qu'il savait qu'il sert un Dieu dont les paroles ne sont point vaines, il est allé à la montagne, il a pris le chemin pour arriver où Dieu voulait qu'il fasse la chose. Aber genau weil er wusste, dass er einen Gott dient, dessen Worte einfach nicht nutzlos sind, ist er genau zu dem Berg Horeb gegangen, wo Gott ihn dort erwartete. C'est pourquoi je prie pour nous. Daher bete ich für uns, Que lorsque le Seigneur nous donne des instructions, dass wenn Gott uns einfach Hinweise gibt, que nous soyons fidèles dans toutes choses. dass wir treu sind in
allen Sachen. Amen. Amen. Bien-aimés du Seigneur, Geliebte des Herrn, la 6e chose que nous pouvons apprendre au travers de ce test, die 6. Sache, die wir durch diesen Text lernen können, c'est que lorsque Dieu nous met à l'épreuve, ist, dass wenn Gott uns erprobt, nous ne devons pas repousser la chose, dann sollen wir nicht die Sache verschieben, mais nous devons agir et obéir immédiatement. sondern wir müssen handeln wirklich sofort. La Bible dit Die Bibel sagt, qu'après que Dieu ait parlé à Abraham, dass nachdem Gott zu Abraham sprach, que Abraham s'est levé tôt le matin. dass Abraham früh am Morgen aufstand. Il a pris son fils, Nahm seinen il a Sohn, pris les serviteurs, nahm die Knechte, il a pris le nécessaire nahm alles et Notwendiges il s'est mis en route. und machte sich auf den Weg. Et il s'est mis en route pour le chemin pour le lieu que Dieu devait lui montrer. Und machte sich auf den Weg, den Gott ihm zeigen wollte. Bien-aimé, Geliebte, quand tu reportes l'obéissance à Dieu, wenn du die Gehorsam zu Gott irgendwie verschiebst, tu es en train de reporter ta bénédiction. dann bist du dabei, deine eigene Segnung zu verschieben. Quand tu es en train d'esquiver cette épreuve par laquelle Dieu veut te faire passer, Wenn du dabei bist, diese Prüfung auszuweichen, die Gott will, dass du da durchgehst, alors que tu cherches des moyens, tu veux réfléchir sur comment éviter, contourner la chose, während du dabei bist, Mittel und Wege auszudenken, wie du die Sache ausweichen kannst. tu es en train d'éviter, d'esquiver la bénédiction que Dieu avait prévue Amen. pour toi. Bist du dabei, die Segnung auszuweichen, auch die Gott für dich vorbereitet hatte? C'est pourquoi je veux nous encourager. Daher möchte ich uns ermutigen, Lorsque Dieu nous éprouve, wenn Gott uns erprobt, ne reportons pas la chose. sollen wir die Sache nicht verschieben. Agis à l'instant où il te parle. Handle von dem Moment an, wo zu dir spricht. Lève-toi le matin Steh auf am Morgen et commence à obéir. und fang an zu gehorchen. Amen. Amen. Bien-aimés, Geliebte, la 7e chose que nous apprenons de cela, de ce test, pardon, die 7. Sache, die wir von dem Text erlernen, c'est que l'épreuve peut venir changer nos quotidiens. ist, dass die Prüfung unseren Alltag verändern kann. Parce que avant que Dieu n'ait parlé à Abraham, Denn bevor Gott zu Abraham sprach, Abraham n'avait pas prévu d'entreprendre un voyage. Abraham hatte nicht vor, eine Reise zu machen. Abraham n'avait pas prévu d'amener son fils en voyage. Abraham hatte nicht geplant, seinen Sohn auf eine Reise mitzunehmen. Mais l'épreuve est venue apporter dans sa vie un déplacement qu'il n'avait pas prévu. Aber die Prüfung brachte in seinem Leben eine Reise, die nicht geplant war. Mais il a accepté ce changement. Aber er hat einfach diese Änderung in seinem Leben zugestimmt. Oui, l'épreuve peut apporter le changement dans ta vie. Genau, eine Prüfung kann eine Änderung in deinem Leben mit sich bringen. Ton épreuve, ça peut être que Dieu te demande de lui offrir un jeûne de 7 jours. Deine Prüfung kann sein, dass Gott von dir erwartet, dass du für 7 Tage fastest. Mais toi, tu n'avais pas prévu cela. Aber du hattest nicht das Et geplant. tu te demandes comment est-ce que je veux faire. Und du fragst dich, wie soll ich das machen und warum? Obéis. Gehorche Et le nur. Seigneur sera avec toi. Und der Herr wird bei dir sein. Ton épreuve peut être que le Seigneur te demande d'aller dans une autre ville. Die Prüfung mag sein, dass der Herr von dir erwartet, dass du in eine andere Stadt gehst. Mais tu te dis, Seigneur, c'est ici que j'ai mon travail. Aber du sagst, Herr, es ist doch hier, dass ich meine Arbeitsstelle habe. C'est ici que j'ai toutes les choses qui sont importantes pour moi. Es ist hier, dass ich alle Sachen habe, die für mich wichtig sind. Mais ce que je veux te dire, c'est obéir. Aber was ich dir sagen möchte, ist einfach gehorche. Parce que là où le Seigneur veut que tu sois, Denn da, wo der Herr möchte, dass du bist, il te bénira. wird er dich segnen. Amen. Amen. Bien-aimés du Seigneur, Geliebte des Herrn, ce que nous pouvons également apprendre au travers de ce test, was wir auch lernen können durch diesen Text, c'est que lorsque nous acceptons de tout notre cœur d'obéir à l'épreuve, de nous conformer à l'épreuve de Dieu, ist, dass wenn wir einfach einverstanden sind, die Prüfung Gottes durchzumachen, alors nous n'allons pas nous égarer. dann werden wir einfach nicht vom Weg abkommen. Écoute, Hör zu. si dans ton cœur tu as décidé de te soumettre à Dieu,
Wenn du in deinem Herzen dich entschieden hast, dem Herrn zu gehorchen, si tu as accepté cette épreuve, wenn du diese Prüfung zugestimmt hast, que tu t'es levé, le Seigneur voit comment tu as pris le chemin. du bist aufgestanden, der Herr sieht zu, dass du dich auf dem Weg gemacht hast, Tu ne te perdras point. wirst du nicht verloren Tu ne te gehen. perdras point. Wirst du nicht verloren gehen. Parce que Abraham, lui, il ne connaissait pas exactement le lieu où il devait offrir son Isaac. Denn Abraham wusste nicht genau den Ort, wo er sein Isaac opfern sollte. Parce que quand on lit, Dieu lui a dit au verset 2, Denn wenn man liest, hatte Gott zu Abraham gesagt in Vers 2, prends ton fils, nimm doch deinen Sohn, ton unique, deinen einzigen, celui que tu aimes, den du lieb hast, Isaac, Isaac, va-t'en au pays de Moridja und geh hin in das Land Morija et là offre-le en holocauste sur l'une des montagnes que je te dirai. und bringe ihn dort zum Brandopfer dar auf einem der Berge, den ich dir nennen werde. Abraham savait dans quel pays il devait aller, Abraham wusste zwar schon, zu welchem Land er gehen sollte, mais le lieu exact, aber der genaue Ort, la montagne, der Berg, il ne la connaissait pas. kannte er noch Mais nicht. Dieu lui a dit, Aber Gott sagte je ihm, te dirai. ich werde es dir Et nennen. parce que tout au long du chemin, Dieu a trouvé en Abraham un cœur fidèle et toujours prêt à obéir, Aber weil er durch den ganzen Weg Gott in Abraham ein Herz fand, das bereitwillig ist, immer zu gehorchen, le Seigneur lui a montré la montagne. hat der Herr in den Berg La offenbart. montagne où se trouvait le bélier. Den Berg, wo das Tier auch war. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des Herrn. aussi longtemps que ton cœur et tes attitudes montrent à l'Éternel que tu es prêt à obéir, à passer par cette épreuve, peu importe ce que cela te coûte, Solange du dein Herz, deine Haltung dem Herrn immer noch bestätigt beweist, dass du bereitwillig alles zu tun, was er von dir erwartet, egal was es auch dir kosten mag, il ne permettra point que tu te perdes en route. Sur le chemin de l'obéissance, tu ne te perdras point. Amen, wird er niemals zulassen, dass du verloren gehst, dass du auf dem Weg der Gehorsam wirklich verloren gehst, Mais il te conduira sondern er wird dir den Weg zeigen et il t'amènera là où il t'a dit qu'il t'amènera. und wird dich zu dem Ort bringen, dass er gesagt hat, er wird dich dahin bringen. Amen. Amen. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des Herrn, la dernière chose que nous pouvons apprendre pour aujourd'hui par rapport à ce test, die letzte Sache, die wir durch diesen Text lernen können, c'est que lorsque le Seigneur nous met à l'épreuve, ist, dass wenn der Herr uns erprobt, il y aura un moment où nous allons devoir nous retirer des autres. wird es zu einem Zeitpunkt kommen, wo wir aus der Mitte aus der Menschenmenge uns zur Seite stellen werden. Parce que Abraham s'est fait accompagner par ses serviteurs. Denn Abraham war nicht allein unterwegs, sondern mit seinen Knechten. Mais à un moment, Aber zu einem Zeitpunkt, lorsqu'il est arrivé au niveau de la montagne, als er am Fuß des Berges ankam, il les a laissés derrière. hat er sie zurückgelassen. Il a dit, restez ici. Er sagte, bleibt hier. Isaac et moi, nous allons monter. Isaac und ich werden hinaufgehen. Et nous allons adorer le Und Seigneur. wir werden dem Herrn Et anbeten. ensuite, nous reviendrons. Und dann werden wir zurückkommen. Bien-aimé, Geliebte, il y a des actes d'obéissance que le Seigneur peut t'amener à poser dans l'épreuve qui peuvent sembler folie pour les hommes. es gibt einfach Handlungen der Gehorsam, die der Herr dich dazu bringen kann zu tun, die einfach für die Menschen um dich herum wie eine Torheit erscheinen mag. Et lorsque le Seigneur te conduit, il faut que tu puisses obéir dans sa seule présence. Und wenn der Herr dich leitet, ist es wichtig, dass du einfach gehorchst, allein in seine Gegenwart. Pourquoi? Warum? Parce que les hommes peuvent te décourager. Weil die Menschen dich doch entmutigen können. Et aussi parce que la présence des hommes peut amener dans ton cœur l'orgueil. Und auch, weil die Gegenwart, die Anwesenheit der Menschen einfach Hochmut in deinem Herzen auch mit sich bringen kann. Un des disciples, un des serviteurs d'Abraham aurait pu dire, qu'est-ce que tu fais? C'est la folie, Dieu ne t'a pas demandé de faire cela.
Einer der Knechte Abrahams hätte zu ihm sagen können, was willst du, was hast du denn so vor? Gott hat nicht von dir sowas erwartet, das ist töricht, was du machen möchtest. Mais la présence de ces hommes aurait aussi pu amener Abraham à s'enorgueillir. Regardez à quel point j'aime le Seigneur. Aber andersrum hätte auch die Gegenwart dieser Knechte auch Abraham dazu bringen können, dass er hochmütig wird und sagt einfach in seinem Herzen, na schau doch, wie sehr ich dem Herrn liebe, dass ich bereit bin, meinen Sohn zu opfern. Mais aussi Abraham s'est retrouvé seul parce que c'était son épreuve à lui seul. Aber ein anderer Grund auch, weshalb Abraham allein vor dem Herrn stehen müsste, war, dass es allein seine eigene Prüfung war. Quand Dieu met à l'épreuve, Wenn Gott dich erprobt, il peut arriver que nous nous retrouvions seuls. dann kann es dazu führen, dass wir uns allein befinden. Mais cela ne veut pas dire que nous ne devons pas obéir. Aber das heißt nicht, dass wir nicht gehorchen sollen. Parce que notre soutien, le premier, c'est le Seigneur. Denn unsere Stärke ist erstmal der Herr selbst. Et lorsqu'il est avec nous, Und solange er bei uns ist, nous ne sommes jamais seuls. sind wir niemals Et allein. le Seigneur Jésus l'a dit. Und der Herr Jesus sagte Et dies. voici, Und nun, je suis avec vous ich bin bei euch jusqu'à la fin du monde. bis zum Ende der Welt. Même lorsque les hommes s'éloigneront de toi par rapport à ton épreuve, Auch wenn die Menschen von dir fortgehen werden wegen der Prüfung, le Seigneur Jésus est avec toi. ist der Herr Jesus bei Et sa dir. présence est tout ce qu'il te faut. Sa présence est suffisante. Und seine Gegenwart ist all das, was du was du brauchst. Es ist das, was du brauchst. Amen. Amen. Bien-aimé du Seigneur, Geliebte des je Herrn, veux encore te dire quelque ich chose. möchte dir noch Folgendes sagen. Le fait que Dieu ait demandé à Abraham de sacrifier Isaac, Dass Gott von Abraham erwartet hat, dass er Isaac opfert, ce n'était pas parce que Isaac avait péché. es war nicht, weil Abraham gesündigt hatte. Ce n'était pas parce que Isaac avait péché, Das war nicht auch, weil Isaac gesündigt hatte, mais c'était simplement une épreuve. sondern es war nur eine Prüfung. Ce n'est pas parce que le Seigneur te demande d'abandonner certaines personnes ou alors de te détacher de certains lieux que cela signifie automatiquement que ces personnes ou ces lieux sont mauvais. Es ist nicht, weil Gott erwartet von dir, dass du dich von Menschen trennst oder von Menschen, dass du Orten verlässt, dann heißt es automatisch, dass diese Personen oder diese Orten einfach nicht von Gott ist. Mais parfois c'est juste une épreuve. Aber manchmal mag es nur eine Prüfung sein. Dieu est tellement grand Gott ist so et groß ses voies ne sont tellement pas les nôtres und seine Wege sind unsere nicht gleich, qu'il vaut mieux pour nous simplement obéir et nous attacher à sa parole. dass es für uns wirklich wichtig ist, dass wir einfach uns nur an seinem Gott, an seinem Wort festhalten. Alors que Abraham a obéi à Dieu, Und als Abraham Gott gehorchte, Dieu n'a pas seulement permis que le bélier soit à la montagne, hat Gott nicht nur ermöglicht, dass das Tier schon auf dem Weg war, mais l'Éternel a béni Abraham sondern der Herr hat dazu noch Abraham en gesegnet, disant « Je le jure sur moi-même indem er sagte, ich schweige über mich ». selbst. Nous lisons rapidement, c'est dans Genèse chapitre 22, Wir lesen schnell im 1. Mose Kapitel 22, à partir du verset 16, ab Vers 16, où le Seigneur dit « Je le jure par moi-même, wo der Herr sagt, ich schwöre auf mich selbst, parole de l'Éternel, spricht der Herr, parce que tu as fait cela weil du dies getan hast et que tu n'as pas refusé ton fils, ton unique, und deinen Sohn, deinen einzigen nicht verschont hast, je te bénirai darum will ich dich reichlich et je segnen multiplierai ta postérité und deinen Samen mächtig mehren, comme les étoiles du ciel et comme le sable qui est sur le bord de la mer. wie die Sterne am Himmel und wie den Sand am Ufer des Meeres. Et ta postérité possédera la porte de ses ennemis, Und dein Same soll das Tor seiner Feinde in Besitz nehmen. et toutes les nations de la terre voudront être bénies en ta postérité parce que tu as obéi à ma voix.
und in deinem Samen sollen alle Völker der Erde gesegnet werden, weil du meiner Stimme gehorsam warst. L'obéissance ou alors la réussite de cette épreuve Die Gehorsam oder der Erfolg dieser Prüfung a amené non seulement dans la vie d'Abraham, mais également dans la vie de sa descendance une puissante bénédiction. brachte im Leben Abrahams, aber auch im Leben seiner Nachkommen einfach eine mächtige Macht, eine mächtige Segnung. En obéissant à Dieu, Während Gott gehorchte, tu peux non seulement apporter sa bénédiction sur ta vie, kannst du, wenn du Gott gehorchst, kannst du nicht nur die Segnung auf dein Leben ziehen, mais également bénir ta postérité dans l'éternité. sondern auch dein Nachkommen in der Ewigkeit auch Et mitsegnen. je prie que le Seigneur nous aide à y arriver. Und ich bete, damit der Herr uns hilft, dahin zu Au kommen. nom de Jésus. Im Namen Jesu. Amen. Amen. Bien-aimés du Seigneur, Geliebte des Herrn, merci d'avoir été avec nous. danke, dass ihr bei uns wart. Que le Seigneur te bénisse. Der Herr segne dich. Et que le Seigneur fasse de nous des hommes et des femmes qui seront capables de réussir à toutes les épreuves qu'il amènera dans nos vies. Und möge der Herr aus uns Männer und Frauen machen, die wirklich dazu fähig werden, zu gehorchen und auch alle Prüfungen zu bestehen, die er in unser Leben bringen wird. Sois béni au nom de Jésus. Sei gesegnet im Namen Jesu. Et à dimanche par la grâce de Dieu. Und wir sehen uns am Sonntag um 15 Uhr, so Gott es will. Amen. Amen. Bye. Bye bye. Tschüss.